Базару нет, я сапсансу. Салем, достар, сырем бергеме Нурлан Каламов. Бүгін біз, достар, CSGO ойын ұйтын боламыз, я, достар. Лайктарыңыз, басыңыздар, шейлеріңіз, так біліңіздер де. Кеу алып, жайғасып алып, қараңыздар бұл видеоны. Ал кеттік, достар, бүгін біз CSGO ойын ұйтын боламыз, достар, айтқанымдай. Мен артамда күтпеген шаршысыр, сіздер CSGO болады деп. Сол үшін, достар, лайктарыңызды бас жіберіңіздер. Так, қазір ойнайым сал. Мен көп болды, достар, CSGO ойнамағаныма. Бір жылдай олды ма, екі жылдай олды ма, в общем, мен барлығын ұмытып қалдым бұл ойында, сол үшін қай мен нуп құсап жүрем, достар. Так. Мә, құсыны, өз адамдарым ба, мен көртісі дата оқам. Шай батым, так, мен қазір, так, мен террористпін ба не? Мә, мен террористпін, все, давай, кеттік. Так. Мен вроде бі спецназдар таңдай бедім, бірақ чөт террорист бұл көттім ғо. Так. Мә, шыбруды қырбатан жүрді. Так. Опа. Так, тығылайк. Жәләп, парик. Ух, қырватыр бізді құрсын. Мен мұндай түрімен ешкім талмайтын сияқтым. Так. Так, хотя бы рекуем болсын, өтірейін енді. Ят болмасын. Ох! Не ұлтмаған құрсын. Кеттік ал. Ескі, балалық шағымызды еске түрейік. Опа. Бля! Өтіпсе өрді ол қайта-қайта, достар. Так. Мен өлтіре алмадым нанды. Так. Ал болды, все. Туп! Нуп. Туп, құрсын, маған қалдырымдар шеш, мен де өлтірейін кішкене болсын. Я, достар, бұл ойында мен керім бестін енді айтық бойын. Оп. Бұрысы да қызық үшін түсіріп атырмал сіздер. Е, кішкене болсын. Қызық болсын деп. Так. Ох, өлтірдім, наконец-то біреуім болсын. Ой, біреу өтіп сәт, бірақ мен сыраз. Жақсы. О, өлді, все, екеуін өлтірдім, өлді, нормал. Так. Ух ты. Мұнда оружи таңдай алмайсың да? Так. Жақсы режим екен, қызық режим, но баяғыда мен бар режим бар, алпы. КС бірде алтыда да болды бұл режим. Опа. Ох, өлді. Жартылай менің оқтарым болды. Так. Мәр, қайда лақты жүрін құрсын, жарым мұна, қуа мәр. Так. Ох. Блин, кілең жарымдар кем мұнда, кілең маниактар кем. Бізге кім шанс қалдырмайды кем мұнда, кәдімгідей. Кім мұнда жүрген? Так, шықшы давай. Так, бір өліп атыр аяқта. Ух ты. Ах! Ауфпомен жүрген жерде біреу. Так. Ох ты! Бая құрсын, достар, маған бұл ойынды ойап керек емес сияқты. Так. Все, болды. Все, жындандық. Так. Ух ты! Қай жерден шықтың ол? Не өлтіре алмаймын біреуінде, блядь. Hello darkness my old friend. I've come to talk with you again. Чёрттар кілең. Так. Ту, блин. Ну же, есіктен крема не істейді. Мен мына ойын жындандырады сияқты жөтті, мен псих болып кетеді сияқтын. Қалай өйтім де ойындырды дымдыр. Аааа!
Да, блин, на, сука. Ох ты, на жди брышек под отру. Базару нет, я сапсансу. Ал, достар, блин, восьми, а я хотел не шарм был видео, но я к шкине купил какое СГО у него она, так суан грамастан калп кзако. Ах, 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 я к шкине бр ну покалват меня, ку у него гасны, брак суан грамастан, жалп кзакой, сошин, егер достар стер классан зер, та да тургиват, жалп КСГО, ох, ох, меня ультрюратор, гадин гуди, я. Осымен аяқтаймын ал, сіздерге ұнаса лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер, алыстан бірге болған Нұрлан Қаламов, ал соңғы рет давайте тексеріп жүрейік, өлем бе, өлмейм бе, так. Ух, болды, все, өлдім. Сау болыңыздар.